Oigan, avancemos unos pasos más. Ahí hay un banco donde dejar al tío Morri y descansaremos. ¡Estupendo! Eso es el fin. Así está mejor. ¿Ya casi llegamos? Todavía no. No. Miren, todo lo que hay que hacer es ir por este pasillo hasta el final. Luego izquierda, luego derecha, izquierda otra vez. Y entonces habremos llegado a la entrada del cuarto verdaderamente lejano. Está bien, son buenas noticias. ¿Dónde está el tío Morri? Un segundo. ¿Morri? No puede haber ido Morri. muy lejos. Aún lo escucho roncando. ¡Tío Morri! ¿Estará por allá? ¡Tío Morri! ¿Está por allá? ¡Tío Morri! ¡Miren! Fue foul, fue foul. ¡Ay, no! ¡Smithy se fue! ¿Smithy? ¿Smithy? ¡Smithy! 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 ¿Dónde estás? ¡Smithy! ¿Escucharon eso? ¿A dónde me fui? Un segundo. ¿Saben qué es esto? No. Es la entrada al cuarto de la entrada secreta. Debimos haber activado la puerta. Será mejor que encontremos a mi tío Morri. No puedo dejar que le pase nada. Muy bien. ¡Eso fue increíble! ¡Hay que hacerlo de nuevo! ¡No! Este banco sería magnífico para llevar al tío Morri. Lástima que no podamos usarlo. ¡Esperen! Creo que sí. ¿Cómo? Listo. Lo haré. A rodar. ¡Lindas ruedas, Dave! Ponlas a girar. ¡Listo y listo! A rodar. Adelante. A rodar.